Urakoze Mana yacu, reka duce bugufi imbere yawe muri iki gitondo kubw'indirimbo n'amasengesho n'ijambo ry'Imana n'amashimwe. Ijambo ryawe tugiye kuvuga ni iry'agaciro kandi rifite akamaro kanini ko kudutunga mu buzima bwacu kubera ko twarihawe na Kristo. Urakoze Kristo kudufasha, mu izina rya Yesu Kristo, amen. Murakoze cyane, reka tubumbure Bibiliya zacu dusome ijambo ry'Imana. Abafite Bibiliya tuzibumbure dusome. Turasoma igitabo cya Yohana w'ubutumwa, turasoma 12 na 26. 12, 26 Yohana w'ubutumwa. Reka dusome mu izina rya Yesu nimba twahabonye. Aravuga ngo umuntu nankorera ankurikire, kuko aho ndi n'umugaragu wanje ari wazaba. Umuntu nankorera data azamuha icyubahiro. Amen. Ni Yohana w'ubutumwa 12, 26 niho twasoma. Reka Pastor Joseph nawe soma aho nyine uwo murongo wonyine kuko niho tuganira. 26 baravuze ngo umuntu nankorera ankurikire, kuko aho ndi n'umugaragu wanjye ariho azaba. Umuntu nankorera data azamuha icyubahiro. Amen. Amen. Arakoze cyane. Ntabwo mfata umwanya munini n'umwanya muto kubera gahunda zihari. Ngiye gukoresha iminota mikeya, ariko mbanje gushima Imana kubw'iki gitondo cyiza Imana iduhaye. Imana yo mu ijuru iragahabwa icyubahiro. Imana yo mu ijuru ntituyibwira ngo iragahoraho n'ubundi ihoraho, ariko twari kuyibwira nabyo ngo iragahoraho. Cyo cyubahiro yahoranye kera n'ubundi izakigumane n'icyayo, ariko natwe turakihaye kubera ko yakiduhaye biciye muri Yesu Kristo. Muvuge ngo amen. Nshimye Imana kuba hano muri Gerizo Desa biciye mu bakozi b'Imana, bose Imana ibamugisha n'iteraniro ryose. Ikindi nshimye Imana mu kubona ababyeyi bacu batubyara mu buryo bw'umwuka batureze. Turashima Imana cyane. Turi kumwe na ba data batubyara, turi kumwe na ba mama, turi kumwe na bakuru bacu mu by'umwuka no mu buryo bw'umubiri. Kubw'icyo Imana yakoze kuba bagihari none bagihumeka abatureze, reka mbasabe dukomere Imana mu ijuru amashimwe. Imana ibamugisha Kristo. Kindi nshima Imana nuko mbonye kuri wanjye hariya Andre Udederi yararwaye, ariko Imana yaramurinze kugeza none. Kandi icyo nshima Imana njyewe batoza badutoje iby'Imana gusenga cyane, n'uriya mupapa tuzatugendera, kuko njyewe yabaye umwigisha wanjye wo mu cyumba cy'amasengesho. Imana yo mu ijuru ikimurinze kugeza none, muheze umugisha mwinshi cyane. Amen. Sinavuga abantu ni benshi, ariko wiyumve ko nawe Imana yakugiriye neza, twaba turi kumwe, cyubahiro turakisubije n'igihorane ukiragikwiriye. Amen. Ngiye kuganira mu minota mike ijambo rivuga hejuru yo gukorera Imana. Gukorera Imana. Mwavuga ngo amen. Gukorera Imana, kumutumikia Mungu. Muri ndaravuze ngo fanyia Mungu kazi kama kungali jua. Usipoteze nini? Usipoteze bure. Amen. Amen. Ukorera Imana
b'Imana. Ntabwo twabaye abana b'Imana kuva kera. Twabaye abana b'Imana ubwo yoherezaga umwana wayo w'ikinege ari we Yesu Kristo, kugira ngo aze kuduhindura baruname muri Yesu, muri we, mu Mana. Amen. Kubera rero bivuze ngo mfite timusingibita inshuti, ahubwo muri bande singibita abagaragu, ahubwo muri inshuti. Yohana amaze kubivuga aravuga ngo turi abana b'Imana, kandi mu by'ukuri turi abana b'Imana biciye muri Yesu Kristo. Amen. Tumaze kwakira rero Yesu Kristo, tugahabwa imbaraga zo kumukorera, Imana yatugize abakozi bayo. Nicyo nshaka kuvuga, dukorera Imana umurimo wayo kubera twabaye abana b'Imana. Hanyuma ijambo ry'Imana riratubwiye ngo umuntu nankore, wovuga ngo amen. Umuntu nankore ngo ankurikire, kandi ngo ahondi niho nawe aza. Umuntu nankore, Data wo mu ijuru ngo azomuha iki? Azomuha icyubahiro. Nibyo bintu ngiye kuvuga muri iyo minota, hanyuma twishimire Imana yo mu ijuru. Amen. Ndavuga inzira zike cyane, cyangwa ibibanza bike duhagararamo iyo dukorera Imana. Hari ibibanza duhagararamo, hari inzira tunyuramo iyo duhawe gukorera Imana. Ibyo nibyo ngiye kuganira. Wovuga ngo amen. Umuntu nankore, nzamuha icyubahiro. Mbabwire, uwo muntu Yesu yavugaga ninde? Hari abantu benshi bibaza ngo umuntu, ushobora kuba wibaza ngo se uwo muntu ninde? Who is that guy? Who is that man? Ninde uwo muntu Yesu yavugaga? Mbabwire uyu muntu, wovuga ngo amen. Umuntu yavugaga arimo abantu bagera kuri 4, sivuga benshi. Umuntu yavugaga uwa mbere ni umuntu wiyanze, kuko yarabivuze ngo ushaka kunkurikira ngo yiyange, ngo yikorere umusaraba wiwe, hanyuma ngo agire gute? Ngo akurikire. Abantu rero yavugaga, umuntu yavugaga ni umuntu wiyanze akikorera umusaraba wiwe agakurikira Yesu Kristo. Abiyanze kubwa Yesu Kristo si ukwikebagura, si ukwitemagura ngo twike, ahubwo ni ukureka biriya bidufatira mu byiza, ahubwo tukabisiga kuba agaciro twahawe muri Yesu Kristo. Bavuga ngo amen. Iyo tumaze guhabwa izo mbaraga zo gusiga biri, nibwo tuba tugiye kwinjira mu murimo wo gukorera Imana. Uwiyanze uwo ni uwa mbere. Uwa kabiri ni umuntu wihanganiye ibigaragazo, ibimugaragaza kubwa Yesu Kristo. Kuko ijambo ry'Imana rivuga hahirwa abihanganira ibibagaragaza. Abo ngabo nibo bantu yari kuvuga. Uwundi muntu yari kuvuga ni umuntu uciye bugufi cyane, kuko yaravuze ngo amuhamba, ngo yaciye bugufi iwe, ngo agera no ku kagero ngo kuba imbata y'iki? Y'umugaragu. Yicisha bugufi ahinduka imbata y'umugaragu. Uwo nguwo niwe uhinduka umukozi w'Imana, umuntu uca bugufi kugera ku rugero. Ubundi bavuga imbata ari hasi y'umukozi. Imbata iba hasi y'umukozi, hanyuma noneho wowe ugaca bugufi kurusha umukozi w'Imana. Ntabwo ari byo ngiye kuganira. Umuntu wanyu n'ukunda abandi kurusha, n'ukunda abandi kuko yikunda, kuko ni ijambo ry'Imana ribitubwira. Ukunda mugenzi wawe kuko wikunda. Love your neighbor as you love yourself. Ukunda mugenzi we, tiwo umukozi w'Imana utagira urukundo. Urukundo ruvuyemo, ntabwo imbaraga zo kuba umukozi w'Imana ziba zikikurimo. Mba rero ibintu ngiye kuganira. Amen.
Imana icyubahiro tukayishubahira. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Ikibanza cya mbere duhagarara iyo dukorera Imana, umva kibabwira, hagira udufatira igitabo adusomere. Ikibanza cya mbere duhagararamo iyo dukorera Imana, ko ngiye kuvuga ibibanza bikeya duhagararamo iyo dukorera Imana. Mu gutegeka kwa 2:11, ikibanza cya mbere duhagararamo iyo dukorera Imana ni ugutoza abana bacu neza. Gutoza abana bacu neza. Gutegeka kwa 2:11 wa murongo, hanyuma tuganire. 19 baravuga ngo mujye muyigisha abana banyu, Yego. mujye muyavuga mwicaye mu mazu yanyu, Yego. nuko mugenda mu nzira, nuko muryamye, nuko mubyutse. 20. Rekera aho ngaho.